mane wngkha romphre somphre khai hwnwi samani khe rukhutrok khao hwnkhe tei wngkha bo mela o khai bui nunuk bai bono rukhutrok khajak o kwrwi khe dus wi tong. Wngkha chwngno. O dos rwnai khe sabo? Khwnao ta tini rukhutrok bai khaui rom talang pho amtwrok hwnwi. Borok khwna? Iko yang parani news no khwnao. Hwnkhe amo hai wngya, mo khota. Wngya, wngya bo. Kaham kwrwng no bro? Kaham kwrwng porai. Kono jobordosti kwrwi ya? Kono amtwi jobordosti kwrwi. Borok hamjak se hai. O salsa nwng thangmani jora abo kono jobordosti kwrwi je nwng nukmani. Ang khe logi se tang thangjago borok bai. Mane sagor bai ta. Ano mane thokjak rwna logi hinwi chwng kisa do. Hwnkhe ang thangkha. Mane ang puila thaiyan saka, tarpore hinwi sawi ang thangkha. Thangwi bo nahaka. Hwnkhe office o mela thanglaikha. Koi tarigo? Koi tarigo thang norok? 6 tarigo nongna. Time koita rogo thangkha norokni? Time hwnkhe 8ta ni bising jak. Puila boro thang? Ang time se naijakliya. Puila boro thang? Puila hwnkhe kunda thaya, dar thanga ta. Boro? Bo naharnani. Boro nahar? Dumali o. Sabono nahar? O saboni bwrwino ta. Hwnkhe norok Dukmali thangmani pore, oroni je norok sagor bai thangmani pore, Dukmali thangwi soikha. Sogwima pore bahai khe phaikha bo? Phone rogo da, kunu kok rok da salai bai? Borok first e borok to call khai thalaio. Hwnkhe hai borok call khailiya ta, mas malaikha hwnkhe ba. Aro thangwi norok bahai khe malaikha? O, bo nasing tongo, a bwrwi. Bo jaga nasing tong bo? Dumali bazaro. Bazaro? Biyang side abo? Sadi ma? O, market. Market to bus rijak. Lama gana o? A market lama gana nongna bo. Horni phari. Bo saichung da? Bo saichung. Hwnkhe no malaikha? Malai koi tam salai, kunda salai kisa malai pore? Kunu salai ang khe sagor no koi paidi hinwi rohormani dogan o mane koi kwrwi hwnkhe haikhe bo hwnkhe chwng thalaikha ta. Sabo khe koi paidi hinwi rohor? Ang no rihojago. O, koi paidi hinwi phano? Hwnkhe o bwrwini gana ro? O bwrwi khe ani gana o ta bachajak. O. Hwnkhe khe koi maliya hwnkhe norok phailaikha? Phailaikha ta, yang phailaikha ta mela o. Sabo scooty chalok khe sabo chalo? Sagor no chalo. Hwnkhe no ar bono a bwrwino tubuwi direct boro thang? Mela thalaikha. Bo jaga o mela? Office oro. Tam mela bo? To Thaichram mela. Thaichram mela ta. Mela o thangwi hwnkhe norok khoroktham no aro bo kaglaiya? Khoroksa iko borok tongo dolok ta, bung dolok. Age siniya se bung dolok. Hwnkhe aro norok mela rok guri laikha, khulaikha. Hwnkhe no aro mela pai koita o phaikha na yango nogo? Nogo koita phaijak? 3:30 rok phaikha. Aro? Hwnkhe tabuk sagor bai o je bwrwi. Abo kunu aro rogo mela naiphuru rogo ba yang phaiphuru rogo kok da banglai? Bangya. Ba phaiya aro nini nogo ang thangya amtwi rok sagor kunu jobordosti khe a bwrwino tubumani amtwi rok to tong? Borok gosilai na kunu phaio. Bo mane a bwrwi se bono phone khai mane rihino phaidi. O, hwnkhe norok thangkha ta. Hwnkhe o mela naimani pore a mela rogo mela paiwi norok je nogo phaiphuru jobordosti khai na le? Nwng tongo na aphuru bono logi kakya na? Hwnkhe bo amtwi kwrwi. Jobordosti rok. Hwnkhe chwng ayang mela ni haiye tuni kwlang thangkha bong nogo bo narwknani songkhe chwng jani jani ja nogo thalaikha ta. O, nwng khe nogo thangkha? Tai aphuru do, nok phaiphuru tai alka nwng dolok to tongsa? Kwrwi. Chwng iko para kaisa hailaikha ta, chini para ni borok hailaikha ta dol khai. Hwnkhe chwng jani jani nogo haplaikha ta, bono bo borok bo wngkha songkha narwknani songkha ba. Hwnkhe borok bo thangkha, hwnkhe chwng bo thangmaikha ta nogo. O bwrwi khe narwknani je twi phaiphuru kunu gosiya rok amtwi rok dang? Amtwi rok le wngya, haiphano borok mane amtwi semya do, amtwi rok wngya borok tei khe phailaikha borok nogo hapkha, hwnkhe chwng jani jani thangkha. Amtwi phaiphuru rok phano wngya mo. Amtwi rok kwrwi saya ta. Milai na koi phaikha? Milai hai, hai ta dol khai. Hwnkhe a bwrwi khe a chwlano sagorno hamjago rok hwnwi kunu samani kwdwk khwnasa? Hala hamjakgo, ang mane bong phone kok samo bwrwi khwnasa. Phone bo rwjakya. Emne to a bwrwi hamjakgwi hai bono. Hwnkhe Sagor khe kunu nono share rok da khai je bo bai ang hamjagwi tongo, bo bai nang kunai amtwi rok? Share matlab ani bwrwino naharnani simi sakha ta bwswk ta. Bini bwrwino. Erpore khe tai nwng time din rogo kunu borok bai jogajog khai khe kunu? Nini nwng tongkha, bini borok tongkha, ma hai khe. Hamjakmani bwswk rok balkha nwng saijakmani borok? Semi abole ang borok hamjakma. Nwng sima wngkha bophuru simi si? Aphuru no ani bwrwino khe naharnani hinwi sao, hwnkhe 6 tarikh no sio? 6 tarikh no sio. Nahana thangphuru. O jaga je bwrwi hor bwswk thupaikha saijakmani? Ekdin rok wngkha na. Ekdin. Ekdin khe sarigo tuni rikha, amo na phai hwnwi khwnao ta. Abo do puila phai bo o jaga, a dino do puila phai, age rok phaijak da? Age rok phaijak da bole semiya, tai khe ang a din first se thangmani aphuru nuk ta. Tabuk Sagorni je 6 tarigo borok bwrwi tubuwi oro rape case khaio hwnwi je case rwjakmani yagulo, je dino 6 tarigo phaikha bo horo nogo a bwrwino tubui. Aphuru norok koita rogo phaikha no saide man? Saimanya, phung ai se saiman. Abo bo basa khaino labar raikha. Bini babu simi saiman, bo do bini basa ino khala pharbla. Hingke sabo buphano borok tongo hwnwi sabo hwnwi ano saita borok tong kunogo dogo berapjak. Emne 9ta 10ta tam khana. Chwng mamung songya to bono songbai baja khai mai khurui rwi tiru. Ang kutuk tong to beng beng pho hwnwi. Hingke sao nwng biyang twi hai hinwi samani, o eng tini hinwi phai sao. Sabo mai khurui rwi? Ani bwsano ta bazaro khaiwi khurui rwi ta bono. O, phungo rubber rai phaiwi? I, rubber rai hai siri. Hingke chwngbo habrwkya ta. Hingke habrwkya hingke. Bo thumani khe nok alka? Alka. Ang samani tunri de hinwi saka khe riyan, riyan hinwi mang hwno. Hingke Dipun mamung songbai kha, bono bo mai khurui jao kha. Hai kwtwi rok pai chalai tong tei dogan gana ba. Hingke sao ang sajak o, tamo nwng buphuru rinani, rinani. Ama ang khela pai riyan sarigo. Sano jora hinwi sao. Ma nwng soboi rijak na sa, ha? Sal tong sini rikhe rimani ya da tong na tong hinwi ang hai kutuk tong kha ta bono. Hingke riyan hingke ar sini kaino bui togwi na phaikha bini pi bai bini kaka phu. Ang khai no wngkha no ganti bwla kas khai tongo. O horo o kunu gotana mane borok walai mare okorok to tong? Kwrwi, kwrwi. Tain dina aiwi? Walai ya. Norok nukha je bono aro phaimani. Thangwi rok na naikhe. Bophuru nuk nungkha? Phung aiwi, phung aiwi mane 9ta 10ta ta. Aphuru bo? Aphuru kai thangwi naikha ta, swngwi kha ta. Tamo hinwi swng? Nini para boro, boroni rok hinwi swngkha ta. Ani hamjwk tei masa tongo, darani bwsajwk. Nungkha nini bwsa bwrwi tubukha hinwi aphuru saimankha ta? Dogo khulukya ta bo. Hingke chwng habwi tongwi khulukya khe bini babu simi saimano ano saka ta, ang to habrwkya ta. Dogo se sojang kai ang twi mang bo habwi ongkhorwi thango phaiyung tong ta. Bo nono saya, nini bwsa Sagor? Ulo khe saka 9ta 10ta mai khurui talangma ang saimankha ta. Tamo hinwi sa nono? Bwrwi tubu hinwi. Ang bwrwi tubukha hinwi sao ta bo? Khe nwng hamjwk mama kwlai kha ta na? Mama kwlai ang kutuk tong ta, rwidi, rwidi hinwi. Akhe rwiyano hinwi sao, akhe dipor wngjak sarini 4ta khe bui togwi na phaikha. He, amtwi ya, o bui na phainani swkang. Nwng jephuru aro saimaya diba, mane nini bwsa bwrwino tubukha hinwi. Tuman poro nok thangwi naiya da? Aphuru nwng kok da saka? Saka. Nwng nukha? Nukha aphuru. Hingke tam rok saka nwng bo bai, a bwrwi ta? O bwrwi bai de, nwng bo class pori khe naino hinwi sao. Ni bab tam khai khe chakiri. Tama chakiri hinwi sakai bank manager hinwi sao. Bank manager chakiri khaio hinwi. A bwrwi? Ang simi tongya, ani hamjwk bo tongo, a bwrwi. Oh. Tei tamo salaikha? Hingke tei tongkhe chwng aro tongliya, ani bwsla tam nai tong, nai tong hinwi kutugo. Tathani, tathani hinwi. Hingke chwng ongkhorwi hai ta. Hingke boyes rok khe swngya? Boyes khe ano wngkha 15 hinwi sao. 15 bosor hinwi sao. Hwnjakmani. Cherai hai de nuk chikon kotor hai? Chikon sa kerang ta. Chikon sa kerang. Tam boyes khe ron tubu rok kon saliya? Sa kutuk tong ta, rwidi, rwidi, biyani tok thai rok no twi hai kutuk tong ta. Ani bwsla no. Hingke riyan hinwi sao, khela thangma khe thana po hinwi bol khela thanglai bwla khe riyan sani jora. Hingke bo bol khela thangwi tongwi phuru khe a bwrwi khe boro oro no? O nogo ta achukjak, bo khe thwng tongwi ta bo, ari boro mato, school mato. Hingke aro sengke bini pisong bui na phaikha. Hingke aro je bini pisong, mane, bui sab sab phai? Khoroknwi hingke tei wansa masa tongo. Charjona hayu. Puila phai phuru non nok bai khe borok sini phaikha saro. Kunda kok swng pai phaiman pore? Swng paiya. Kun phano duk duk mang khna o bulai mani ang kha o borok se walai khna chwrai rok bulai khna hwn tongo. Ihi borok bahai khe le sai mankha ba oro tongo hinwi na? Oro kaisa tongo, aro bini pi tongo, hamjwk phainai, sidang kwpra. Abo twi hai bo swnglai mang swnglai mai khe chini oro Ariti tongo. Bwsai wngkha Porphulo bo bini kora bini jethani ba hamjwk kwlai bodol misini. Hwnkhe bo twi hai kajak khe chini para gana no. Hwnkhe aro je tong, a je nogo je bo tong tongmani, a je bwrwi tong tongmani aro nogo tong hinwi bahai khe sai mankha ba borok? Phone khailai kheno ta, yang sung hokna ta. O bwrwi nor phone da tong? A bwrwi nor phone tong na, a bwrwi ni. Aro suk sini tong la sidang kabara Sagor, Sagor hwnmani sobo, sobo hinwi khe salai, salai se sakte. Aro Arti sung sung hokhe twi hai kha ta Arti. Arti phunuk pai kha ta. Bro hapai phuru nwng twi tongsa? Saimaya, ang ayang nok anti bati bogwi tongo, duk duk khna kha wala lai chwrai rok sing lai khna hinwi. Ang naikhe bo o ma nok si chakya, borok kwbangma bulaimani. Bini buainjwkno buma ta. Sabno bu, a phainai bwrwino? A bwrwino, bini twi bu. Ayang khe thangya thangya hwno. Age ang kutuk kha, dori talang thangbai di, kasi norok bo chwla nukha da hai. Phai man bo, hinwi bo kutuk kha. Je salsa thwi swlap liya, haikhe twlangjak kha. Koita rogo abo? Emne bo 4:30 rogo tong kha. Oh. 4:30 rogo. Omo hai time re re wng tong kha ta na? Hwnkhe norok aphuru guardian rok nongno kunu kok rok saya? Bok nang phainai rok? Saya, kunu saya. Phaiwi borok bukha twlang kha. Ang doti tus twlang di tus twlang kutuk tongo ang. Nwng chajakya? Chajakya ang. Hwnkhe chajakya ta. A je aphuru khe nini chwrai khe biyang sa? Khela thwng tongo yo. Saimaya? Nukya, nukya. O tlangwi thangmani bo kun saise marwkya? O sari time ba khela thwng thang khe na? Sari khe thanglai bla. Mai khe wai busu ma chalang hasa? Phungo waisa alu baja khai char khana, akhe ang tha bai muya songmani. Ngo khe khuri di hini dai ma dagi kha ta bai o bukcha ba tongnani hini cha. Khuri ri kha. Dibor waisa? Dibor wai wai ni. Duibar chalang kha? Kon jobordosti rok kwrwi? Kwrwi, jobordosti kwrwi. Kabui rok? Kwrwi. Hwnkhe tai horni gothona bo, hwnkhe do thangbai jago khe bo dotin mai chai thukala, hwnkhe chwngbo thuka. Thumani hwnkhe emni horni 12ta rok wngkha, a police rok khaikhe ting ting khaio. A dino bahai gate sojak liya, ang buma maliya hai wng thangkha. Hwnkhe ting ting khe parani borok da phai hwnwi ang doga phiyok rwkha ta. Phiyok rwna nani ta mani jotono burijak ta police rok. Hwnkhe ang bo Sagor no bo Sagor no tobono bo thuka bo direct phunuk rwkha aro ringjak kha ta ringwi mani bo sasalo se maliya bo. Waisa dol dol khe twlang thangkha gate twrwngma hai ta. Hwnkhe ang tom siri khogwi hai kha police rok Sagor no twlang tongo, Sagor no twlang khe oroni ani hamjwk tongo bo. Bo thako sujora nuk rwkha mwtai jora dol dol ta police rok. Hwnkhe chwng tobo ringlai phaiwi nogo gari thangkha. Bo ta thana o. Thana thangkhai no ko salai khe milmisini kok. Nor bo guardian 9ta o haidi, aini borok bo phaidi, guardian bo phaidi, chwlani guardian bo, bwrwini guardian bo phaidi hinwi sao. Hwnkhe chwng Sabo sao hwnkhe? Wngkha ta aroni kotor rok ta police rok. Chwngno sai rokha ta. 9ta o haidi hinwi. Hwnkhe no thangkha? Thangkha. Hwnkhe tamo salai Thangmani o kok kusu kwrwi khe. Tei se ulta case rw. Atak pathar ko ya khai talango, gereng ko rwi talango. Ni pot pot sai ko khata case. Tabuk nini chwrai to court o pathokjak, romjagwi. Tabuk norok mane o je bwrwini guardian bwkhak tei tamo nwng sana muchung bahai? Ang sana muchungma khai dote ani bwsano suru rw phaitu. Ani ono ang khoma san. Ani bwsala porina nangan. Bo class o pori tong? Bwskango porikha rok toro tong? Bo khale singko test rwkhana la. Bo bwskango tong ta porikha. Acha, o je Sagorni bwrwino bini pi song phaiwi bui na phaimani yagulo Sagor nogo phaiwi bini bwrwi bai kok rok kwrwng kha bo. Sido kudo kwrwng kha kwrwng ya, ang bo abole asole saimaya, ani ang nok tongo sala kena. Sala ya tong kha bo ang aswk saimaya. Hingke bo nogo phaiman pore je bini je bwrwi no oro nogo kwlangman pore bo nuk phailiya khe nono kun kok rok da swng kasa bo? Twlang thang bai ya bui togwi. Hai hinwi sakha da nang bono? Twlang khe twlang thung hinwi tong kha ta, hai twlang thang khe bo rwtukna hajao nai. Kok bo hwnkha ta. Twlang thang kha bui togwi. Abo khe to thangya thangya hinwi tongo. Ang khe to twlang di, twlang di, twlang di hinwi tong kha. O bwrwi khe thangya hinwi tongo? Thangya hinwi tongo. Hingke bujak khana khung khung tangsa bini pi bai. Hingke aro thana o khe norok bom hai aini guardian bai norok tam salai? Guardian bai sao, aini guardian, yang guardian, chwng mas kok se ma saya, a guardian bai. Tei tikhlaiya chwngno, chwng thangkhe je, chwng khe o guardian ni, bwrwini guardian bai kok sanani, a bwrwi bai sanani. Soi soi sotto da mitha da. Abo sana hinwi tongo. Mas mas saya, phatra ma. Sabo sariya. A borokno ta kotor police rok. Bo ta ko. Borok khe sana nangya de, sana nangya de je. Chini, chwng chini kok bo khna nang le, bwrwini kok simi to khna chuya le. Hwnkhe chwng bo chini kok bai se borok case na barya ba. Guardian ta bwrwini guardian bai. Hwnkhe borok chini sara se chini kok thai se maya khu. Borok case ri rwkha. Hwnkhe norok khe tabuk tamo mutual rokni phasing thara thang je chwrai rok tamo twi wngkha tabuk chwng guardian bai guardian ukra hinwi norok phano ayang bwrwini guardian rokno jogajog da khaikha, hai khe ba borok phano nokno jogajog da khaikha? Borok khai tongo, khaino tongna, wngbo khaina hinwi. Chwng thangya nung tongra kha ta. Bo lengwi tongra thu hinwi. Bo se case rw, bo lengra thu. Bo rang tongna bila. Nini bwsala rom se twlangjak la sa? Ani bwsa to rom twlangjak khe. Hai bo se swkang case rwkhe bo romjak la dibo. Hwnkhe nwng tabuk tamo nai? Abo no ang tabuk nai, ani bwsano bo case rwmani bono suruk ma rwphai. Sabo suruk nai sa? A je case rwnai. Chaya khe saboni chaya? Chaya ta ang oro kemni se nukjaya kho ta. Amtwi rong bo kwrwi kho. Bo banogwi rwui case ati kherma chaya. Abo ani ang mobile bai borok bai kok ma saya. Hamjak tong hwnmani simi khwnai tong. Borok bo bang bai phone khaina ta khai tongma sa. Hwnkhe tak sujor tei kebo no guardian bai guardian kunu jogajog kwrwi koklam kunu. Kwrwi. Aphuru milmis thana hwnwi si thangmani borok si wngkha hwnkhe. Hwnkhe chwng khe tabuk borok khe koi hor tongkha hwnwi chwng hwnai tonglai ta. O, ta khe borok sahor tongkha, milemise wng sine. Sahor tong pusi do abo buini khuk twi si abo. Buini khuk twi khna ta. Ayang ani baisuk rok tong bwla. Borok nok par kaisa ya da. Oh, borok jogajog khai tong ta ayang bising bising mililainani hwnwi. Al chwla sahana ta bai tong, ani bai tong bwla bodini. Bo bodini sini no. Bodini bisi ma tong ya lwkhlai rohorjak. A bwrwini? A bwrwi song. Tabo chwla no. Mane a bwrwini bupha song? Bupha song. Ani baisuk no gana. Nukha. Bahai. Buya koi. Hwnkhe bo a thangya hinwi tongo. Hwnkhe tamo wngkha do kisa puila ni simi saikhe je nwng je nwng Abo hwnkhe ang bo ani dukan rwgwla khap wngkha ani scooty bera lai ta. Bini pi, bini kaka tong kho, bini pi masa, bini pi hwnkhe Sri Lanka o kaijak khai. Bwrwini bini pi ta. Hwnkhe aro salaikhe salaikhe Sagorni bumung to khwnakha na. Salai salaikhe Sagor nok borok hinwi swngo ano, o bwrwini bini pi. O bai Sagor nok borok hwnkhe, hai ang sai se maya hwnkhe bai iko oro hinwi sakha ta. Sagor khe bol se thwng tongwi o. Hwnkhe oro hai bwdam bwdam bui kapjak bwrwi. Tong thangkha. Sobe laiwi. Thana naiya ta. O pore tang thangkha hwnkhe Olo khai do, tang thangkha hwnkhe Sagor phai khe bol thwng tongwi phaikha na to nogo nuk phailiya. Bumani tom sa phaikha na, beng thangkha hinwi tang thang phaikha hinwi sakha na. Erpore wngkha ta amtwi rok, horo khe amtwi gotana rok. Kunu uansukmaya ta amtwi hinwi. Bwrwini bo swng tongo, a bwrwini oro eko bini, bini bai hwnkhe bodol se tong, bong nogo ano se borok. Hwnkhe Riya no se sini, no sini o. Engko no se sini, hwnkhe sini o. Dol kaisa se amtwi ta. Kunu uansukmaya ta. Ani para oro ani babu tei ani babuni buma tei hinwi sa sai tong ta bo sa. Bo? Bui swngjak khe sa to porichoi ri tong ta. Kunu oro jobordosti kunu phano kwrwi. Bo aswk jobordosti no hwnkhe aro bui kwbangma lama tongo, office rok tongo, bo chiri khukum bwle. Ba aro bongni a para o se bo tubujani bo aro chiri khukmaya diba. Ang talang naio hwnwi. Ba kok kunu se kwrwi. Kunu phano misi miliya bini babu je kok samani. Hwnkhe ta nwng nini mote khe boro phai nuk phaimani, nwng bono phai nuk phaimani, boni je willingly no phaio. Bini sakani. Bono na phaidi hwnwi thang chwla. Bo hamjagwi no, bini phone o jotono je no to police wngya se. Jotono tong. Kunu jobordosti kwrwi aro. Ya kaham khe hamjak laikha. Tamo khe chwrai bini nabol rok sai, sai nangkha. 14-15 bosor se.